iyi rero dutanguranye ngo ni zimwe mu nkozi z'ikibi Paul Kagame leta y'u Rwanda inkotanyi RDF abasogosi ngo basanzwe bakoresha mu kugenda barica abatavuga rumwe na leta ya Kigali muri leta zunze ubumwe za Amerika canke mu bihugu bigenda bitandukanye byaba vy'Iburayi eka mu bwicanyi ndengamahanga ubwo basanzwe bita the crime canke des assassinats international. Aha rero ngo bakaba bariko barinjira bagerageza kwinjira no kuraba uko muka Tshisekedi azwi ku izina rya Denise Nyakeru Tshisekedi aho yari aruhukiwe mu hotel hariya i Washington DC mu masaha ya saa sita hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika. Urumva ko hari mu masaha ya 12 n'iminota muri leta y'u Burundi, leta y'u Rwanda canke mu karere ka EAC muri rusangi. Uyu mutamukanyi wa Tshisekedi akaba rero yaramaze imisi hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika, yagiye kuva igenekerezo rya 22 ryamara y'umunsi wa igenekerezo rya 23 aho twabonye umutamukanyi mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi nyene cubahiro Angeline Ndayishimiye nawe nyene afata urugendo rumwerekeza i Washington DC aho bari bagiye kwitabira ibikorwa bidasanzwe vyateguwe canke bitanguzwa n'umutambukanyi wa Donald Trump umukuru w'igihugu wa leta zunze ubumwe za Amerika benshi bakunze kwita igihangange. Rero bari bagiye mu gikorwa ngo twabamenyesheje ni Coalition Mondiale pour l'Enfant ariko ikaba ifise teme ya Fostering the Future Together. Abadamu rero batumiwe bagera ku gitigiri ca 45 hatarimwo umugore wa Paul Kagame. Ibi vyo kuba umugore wa Paul Kagame atatumiwe nivyo vyatumye umutambukanye w'igihugu cyacu cy'u Burundi bamuduga ko baramwandagaza. Turaza kugaruka mu kiganiro kihariye canke bigaragaramo neza 5 kuri 5 ariko amakuru tuzindukanye muri uno mwanya kuri Flow Podcast TV nuko umutambukanye wa Tshisekedi Chirombo Fachibeto son excellence ayoboye RDC yaraye hatswe kugandagurwa n'aba bantu muri ko murabona hano kuri kano kareresi. Amasura aragaragara neza cyane, amafoto turayafise, twagize mode photo ama screenshot uko uburyo bwarateye imbere biroroshe cyane. Ubu tukaba turiko turagerageza kurondera twebwe ubwacu ariko amakuru dufise ava ku muvugizi wa leta ya RDC aremeza neza ko bariko barakorana 5 kuri 5 na leta ya Amerika, leta Donald Trump kugira bashobore kuidentifya abo ba individu. Ariko amakuru amwe twararanye kuko ino nkuru yatangiye kuja ahagaragara mu masaha ya saa 7 mu gihugu cyacu cy'u Burundi, saa 7 z'ijoro canke ivyo bita 1h du matin. Rero tukaba twari turindire turabe ko ino nkuru ari y'ukuri kuko aho natanguye kuyibona ni bimenyesha makuru nivyo birakora kandi bikora neza cyane, ariko inkuru nkizi zitegezwa kuba ziri confirmer na leta ya Kinshasa canke n'ibindi bimenyesha makuru bikomakomeye kuko nkuko Flow Patriot nabemereye narababwiye ko ntazobazanira inkuru z'ibihuha zitagira fact zitagira na reference nimwe nivyo nkundira. Rero ico gituma nakije kamera muri uno mwanya suko nacerewe canke ndabimenye nevye no ino nkuru ano makuru naronse saa 7 z'ijoro hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ariko ndavuga ati reka ngende 5 kuri 5 no hoza ndabe ko ibino bintu arivyo. Muri leta zunze ubumwe za Amerika rero ibi bikaba vyaraye bibaye mu gihe buno bwicanyi benshi bariko barabushira kuri Paul Kagame na leta yiwe. Ibisi bishasha Paul Kagame hari ngo ibintu byinshi by'ifatiro ngo ushoboye gufatira ko kugira umenye neza ko umugambi wo kugandagura Denise Nyakeru Tshisekedi umufasha wa Tshisekedi Chirombo Fachibeto vyo bavyakozwe na leta ya Kigali. Ubwa mbere nuko basanzwe bafise ibintu bita documentation internationale, bakaba bafise kandi les assassins internationaux. Ibisi genda bivuga Flow Patriot biravugwa na Jonathan Musonera, twarigeze gukora ikiganiro nawe a distance. Jonathan Musonera murazi kari umwe mu wasanzwe bayoboka inkotanyi canke masanzwe basangiye ubwoko na Paul Kagame tubivuge nkuko, ariko yahohotewe yahunze. Ndakunda kuvuga kanyuma nyamwasa bakaza mu makomantere ngo nawe n'umwicanyi yego mugabo nawe tubivuge nkuko nawe yamabivuga. Uratse ko kanyuma nyamwasa yaserukira u Rwanda mu Buhindi abonye bimubangamiye aratanga imihoho acaja gusaba ubuhungiro muri leta muri leta yo mu bumanuko bwa Afrika, ndavuga South Africa canke Afrique du Sud aho bitoroshe cyane, aho amaze kugirirwa attentat zo kwicwa
buporta na pistole canke n'inkoho aho amaze kugirirwa attentat zo kwica ahawe ka munyuza isumu musonera nawe nyene avuga uko nyene mu Bwongereza ni benshi bagenda batandukanye bemeza neza ko Paul Kagame afise timu yiwe canke mafia yiwe ikora ubwicanyi ndenga mbibe ndenga mazi canke ubwicanyi à la portée internationale. Ubu rero bikaba biriko birahuzwa neza na neza gatanu kuri gatanu kuko inongeso u Rwanda canke rw'inkotanyi RDF barayifise ntibisanzwe kuko benshi ariko bariyumvira none mu Tshisekedi bomwica bashaka kugira iki ni kugira mubabaze kugira haburu hagarara muri Kongo n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye ntibibuze impact vyogira kuko muri bukako na Juvenal mu Nyakwigendera yaravuye gusinya amasezerano yarusha bumvikanye ko bazogabura ubutegetsi ariko Paul Kagame vyarangiye mumanuye atitaye ko yari kumwe n'umukuru w'igihugu cyaciza cy'u Burundi Cyprien Ntaryamira Nyakwigendera nawe nyene donc Kwica bobo ntibaraba ngo ndamwica bigire gute na gute yumvise aryamya kikangura avuga ati Tshisekedi azoba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntazotahe nuko nyene rero ikintu rero kiko kirajugumiza leta y'u Rwanda muri uno mwanya kuko abanyarwanda ni benshi bandondeye bambwiye ntavyo wamenye ndavuze ndabizi cyane gose mu Rwanda hari alerte kuko aba bantu amasura yabo yamaze kumenyekana sinzi ko bazoza bavuge ngo ni intelligence artificielle sinzi ko baza kuza bavuga abantu s'abanyarwanda sinzi ko baza kuza bavuge ngo ibi nabiriya ariko nagomba babwire ko ubu u Rwanda gwambikanye mu Rwanda novuga ati nk'umuntu yari yateguye kwica canke ubwo bwicanyi bikarangira bafashwe bikarangira bagaragaye nk'uko turiko turababona ku mbuga ngo karabumenyi ntivyoroshe cyane ku ruhande rw'u Rwanda kuko musanzwe mubizi ko bizoba bije kuvomera bizoba bije guhinguvu leta za Tshisekedi leta ya Tshisekedi yari isanzwe ifise kuko nama nababwiye diplomatiquement Congo RDC ramaze gutsinda igihugu c'u Rwanda rero kuri plan yo mu ntambara hari ku mirongo y'urugamba naho nyene ntaco bafise banze kuko murabona ko wazarendo du jour au lendemain bafise exploit zigana canke zitera imbere kuko ni herutse kubona na AFC M23 bavuga ati ngo twigaruriye aha ngo twagize ukunuku ama communique yabo na madrone turaremvye basibra basivile bagira ukuna kuriya ndibaza ko naho amakuru yo ku mirongo y'urugamba toroshe kuronka canke bitariko biranyaragasa canke ngo tuyabashikirize ku mwanya ariko ndizera ko muri ko muraronka ko muyaronka kose ndizera ko muri ko murabona ko ni exploit ni insinzi ya wazarendo FRDC uko bukeye uko bwije rero ino nama ni inama shasha canke ni igikorwa gishasha gitangujwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hakaba hitabiriyemwo the Burundi First Lady Angeline Ndayishimiye turaza kugaruka tubereke amajambo ari kumbuga ngurukana bumenyi kuma compte canke officiel canke ama compte officieuse canke tugende turaraba aba individu bahari hakurya akanyaru ibintu bagiye barandika kuri première dame gushika naho nigihe kimyiti dina ritari igiwe iki gihe maska ari kimwe mu binyamakuru vyigeze kuba bikorera hano mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi mu nyuma baragenda iwabo hari hakurya mu Rwanda sinzi ko babaye recruté canke ariko ibintu batangaza na kambaro kibara nico ituma Jeff Leuro Patriote nababwiye ati mu Rwanda nta kimenyesha makuru gihari bose nabatangaza makuru kuko umenyesha makuru ushobora kuba umeze nk'umu influencer ushobora kuba umeze nk'umu YouTuber ushobora kuba umeze nk'umu créateur de contenu no umenyesha makuru abafise akaranga kamuranga uko biba biri kose ubufise ukungene amategeko umenyesha makuru abahari ariko mu Rwanda bafise amategeko yitangaza makuru iri naryo rikaba riyobowe na Scovia sinzi ko mwamuyobowe na Scovia ibintu bigatungana ibintu bikagenda neza mu gihe nawe ubwiwe atiyoboye umudama ashoboye kwicara agakreye urupfu akica umuntu neza akamuhamba ndavuga bambaye haga nabandi benshi agenda batandukanye umudama ashoboye kwicara akavuga Fleury le Patriote afatanyije na ba Marshal na ba Sadat nabandi nimbari ba Shadat nabandi sinzi ariko biragaragaza neza ko mu Rwanda hari traumatisme muravye n'amajambo Kagame yaraye ashikirije indongozi z'u Rwanda murasa kuntunga ndiko ndakora kino kiganiro ariko hamwe nibihe nibisezerana akavura kako karagwa nimwagerageza kumva canke nimwumva harimwo bruit y'imvura
kumbura muraza kwihangana uko niko biri ariko kugira ntimuvuge ibi Fleury le Patriote yabikuye he eske bifise ifatiro eske iyo video ko mbona imeze uko nicivuga reka mbanza shiremwe ino video muyibone bonyene bivugira ukugira iki uko ariko radufirma ukuna kuriya bagarangiza birutse hama nongere ngaruke ndabashiremwo video y'umuvugizi wa leta ya Congo Patrick Muyaya yamaze kugira reaction leta ya Tshisekedi yamaze kugira ico bivuze ko Patrick Muyaya asanzwe ashikiriza kenshi ubutumwa mu rurimi rw'igifaransa imbere yuko ndabashiramwe ino video rero ya Patrick Muyaya reka nababwire mu mfunyafunyo ivyo yavuze kubera kenshi bakunda guca bambwira ngo Fleury kweri ki washizemwo video iri mu gifaransa idasobanuye hari gihe twako turakora amakuru yihuta kugira abashikire hakiri kare ariko twamaze kurezima ibiba biri muri iyo video Patrick Muyaya rero nk'umuvugizi w'igihugu cha Congo RDC yavuze ko première dame wa Congo RDC umufasha wa Son Excellence Chirombo Fachibeto Tshisekedi yaraye hatswe kugandagurwa n'aba individu bataramenya nuko biri officiellement nababwiye ko bobo bariko batangaza officiellement ariko abo bantu bakaba bikekwa ko ari abanyarwanda canke batumwe na leta ya Kigali uko biri kose uravye taye uravye comportement musanzwe muzi ko nta n'ikindi gihugu gikora ubwicanyi ndenga mipaka atari Kigali na n'inkotanyi ziyobowe na Paul Kagame rero Muyaya avuga ati première dame wa Congo yarahatswe kugandagurwa aba individu twarababonye baragaragara ku mafoto ku ma video ariko tuko turakorana ngo na leta ya leta ya Trump ariyo leta zunze za Amerika hariya i Washington tuko turakorana 5 kuri 5 kugira dushobore kuronka makuru yimbitse bano bantu tumenye ni bande hanyuma babandanye bakurikiranwa n'urubanza aya n'amajambo mu mfunyapfunyo ya Patrick Muyaya na kareresi gatoyi cyane mukihanganire mukumvirize kugira mwumve 5 kuri 5 ivyo Fleury le Patriote abashikirije ko bitaba bisuritswe n'umuyaga canke tabivuye mu kirere reka rero dushiremo akareresi kambere kagaragaza bano bantu bumvikana n'amajwi hanyuma dushiremwo niya Muyaya hama tugaruke turangize ano makuru n'ubusesanguzi bwo kuno munsi wa gatatu nigenekerezo rya 25 ukwezi no kwa gatatu umwaka wa 2026. How are you, brother? How are you? Nothing. I'm just recording. You said? Nothing. I'm just recording. No, what? For what? You cannot touch me, man. Why are you doing that? I'm allowed to do it. Why are you doing that? Alors très rapidement, évidemment, nous avons appris des nouvelles plutôt sur un incident qui s'est produit à l'hôtel où séjourne la première dame. Vous savez que la première dame séjourne depuis quelques jours à Washington à l'invitation de l'épouse du président Trump pour un sommet qui concerne le première dame. Et d'après les informations qui nous sont parvenues, il y a eu évidemment des individus en cours d'identification qui ont essayé de pénétrer dans l'hôtel. Nous sommes en contact très étroit avec les autorités américaines sur place pour pouvoir avoir des plus amples détails sur ce qui s'est passé. Nous aurons évidemment l'occasion de revenir à ce sujet dès que les éléments auront évolué. Mais ici, pour peut-être faire la corrélation, il faut considérer que nous sommes dans une phase du processus où, comme nous vous le disons dès le début, que nous avons systématiquement détricoté la stratégie du mensonge du Rwanda. Évidemment, lorsque nous disons nous connaissons les méthodes du père et du fils, ce qui rapporte ce que vous avez dit tout à l'heure, c'est sûrement en référence à cela. Mais quoi qu'il en soit, vous savez que nous avons une détermination qui est claire. D'abord, je voudrais rassurer les uns les autres que la première dame se porte très bien. Et donc, pour le reste, lorsque les enquêtes évolueront, nous pourrons vous donner des plus amples éléments. Mais ce qu'il faut savoir, c'est que nous avons une bataille que nous faisions sur plusieurs fronts. Et vous allez remarquer que sur tous les fronts,
nous sommes en passe de gagner et que de l'autre côté, c'est plutôt l'énervement, c'est plutôt la panique à bord. Mais nous restons sereins. Nous avons signé des accords de Washington sur lesquels nous tenons. Nous allons respecter nos engagements jusqu'au bout. Et vous avez vu la première vague des sanctions tomber sur le Rwanda. Il y en aura d'autres qui viendront s'ils s'entêtent à ne pas respecter les plans qui a été convenu à Washington. C'était un engagement qui a été pris devant le président américain et pour lequel les autorités américaines sont pleinement impliquées pour que cela se fasse. La semaine dernière, il y a eu des réunions à Washington entre nos délégués et les délégués du Rwanda autour de la médiation américaine. Il y a des actions qui ont été prévues et dans les jours qui viennent, nous pourrons avoir de plus ample d'indications sur l'évolution évidemment des responsabilités des uns des autres pour que les Rwandais retirent leurs troupes, retirent leur matériel de notre territoire et ce n'est pas négociable. Yes, nkuko mwajeje kubiyumvira Patrick Muyaya ukuri ko yajeje kubivuga ndibaza ko ataco namukuriye ko canke ndamwongerere ko binyuranye n'ivyo yashikirije Patrick Muyaya uko niko ba ahejeje kubishikiriza. Rero reka turabe iyo buca kuko buraca bugacana yandi canke iyo bitera bija kuko ano bano bantu barazwi bamaze kumenyekana ndibaza muri base de données ya leta z'ubumwe za Amerika kuko leta z'ubumwe za Amerika su Rwanda canke ibindi bihugu bimwe bimwe byo hano muri Afrika. Leta z'ubumwe za Amerika kira gihome ama alimentation amabotike utuzembure amakioske imibarabara yose muri rusangi abafisa amakamera de surveillance. Ndizera ko bano bantu bagerageje gukoresha amakamera de surveillance baza kumenya aho baciye hanyuma bashigwe ko intoki. Ariko nagoma nangiza no makuru ndabamenyesha ko hari amakuru atumenyesha ko bamwe muri bo bamaze gufatwa ariko ntituremeza neza gatano kuri gatanu hano kuri Fleury Podcast TV ko nivyo bafashwe kuko amakuru tuzana hano twadushaka tubazanira amakuru ameze neza cyane. Turaza kugaruka mu bindi biganiro bigenda bitandukanye. Uno musi uri hot, uno musi urashushe. Turaje turabire hamwe ni kubera iki Paul Kagame yakoze ikiganiro atuka indongozi zose z'u Rwanda mbese kugira yiyeze agaragariza abanyarwanda ko Paul Kagame we ari umweranda ku mutwe wa w'u Rwanda hanyuma we kumbure hariya abanyarwanda yashize mu nteko canke mu manivo mu burongozi bugenda butandukanye aribo batabishoboye. Niko yake Paul Kagame yahagurutsa akora ikiganiro nka kijya agamejiki ni akashaka gushika kuki byose twaza kurabira hamwe mu biganiro bigenda bikurikirana bigenda biraca kuri Fleury Podcast TV. Mwaraheza kiyo ndabutsa ko nta Fleury Podcast TV atamwebwe mugira umunsi mwiza. Ciao ciao.